Nyob zoo nej sawv daws, nej tau tau li rau hauv YouTube no na. 3 moos, 2 moos thiab 3 moos no ces nws tab tom tuaj noj Ntawm no yog lub hab muag nqaij, hab muag nqaij nyob rau qhov ntawm no. Nyob tom no nws yog lub hab muag txiv hmab txiv ntoo nyob rau hauv. Ces cov no yog cov lawv tuaj sab nraud tuaj, lawv tuaj muag nyob rau thiam no mus rau tom no. Mas nyob rau hauv nws yog cov lawv tuaj nyob ib hnub ib hnub. Tus hnav tsho liab no yog tus niam hauv tab laj no, yog tus sau nyiaj no los sau nyiaj. Nyob zoo na, tsoom phooj ywg na, kev los ua xab npum nej siv, ua xab npum siv na. Txiv mas leej thiab txiv mas naus thiab lub no nws yog lub txiv mas kiab no yom, nws tsis yog txiv mas naus no, txiv mas kiab. Rau dib, dib thiab cov kuv npaj yog cov no, cov ni, cov tsuas nchuav na, no thiab, no thiab nws yog thiab tshuav qho me ntawm no. Ces los tau cov no, tau cov no, tau cov no. Los xab npum nej saib na. Kuv ces ua tau ib qho me me xwb. Tag kis no na kuv ua tau kuv cov xab npum lawm. Kuv los tev kuv cov xab npum na. Es me nyuam tib ntxiag ua thiab. Me nyuam tib ntxiag los tev xab npum no mog. Ua tau lawm ces tag kis no ces yuav los tev. Es me nyuam mas ua nrws ua nrees na. Me nyuam los tsis muaj neeg saib tsis muaj neeg zov thiab ces nag hmo los kuv mas me nyuam quaj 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 thiab na yom. Ces kev dai me nyuam kev ua thiab, tag kis no tseem tev me nyuam thiab. Lub sij hawm muaj me nyuam mos no mas ua dab tsi los nyuaj tiag tiag, mus khwv nyiaj los nyuaj tiag tiag. Tsis quaj me tub ntxawg, koj yuav dab tsi os? Tus tub ntxawg yuav dab tsi os? Los nab xov xov, tsis teej nab li na, twb tsis tau ntxuav muag thiab na. Sawv ntxov los tev xab npum. Tev xab npum tag kis no ces dej tu lawm, ces kuv tus txiv pem kho dej lawm ces kuv tev xab npum tag kuv tus txiv los zov me nyuam kuv mam rov qab pais tab laj. Los tev xab npum, thaum twg yog tias kuv ces kuv ntxuav xab npum na, kuv ntxuav kuv cov xab npum kuv ua no xwb os. Ntxuav cov xab npum uas kuv ua ntawm no xwb os. Ib yam tias yus ntxuav luag li los lawv ho los nplai los nws kim kim na yom, thiab tsis paub tias lawv rau tshuaj ntsuab tsawg los tshuaj ntsuab ntau ces tsis paub ces yus yog yus txawj ua ces yus ua yus xwb yus thiaj ua raws li yus nyiam na yom, yus xav sim lub zoo li cas lub, yuav xav rau cov tshuaj ntsuab zoo li cas los yus thiaj li ua yus xwb ho tias yus pais sim nyob rau hauv lawv nplai ces ib yam tias ib lub kim kim tsib caug rau caum phav thiab. Tsis tas li los yus tsis paub tias hauv nkas ua los xwb yom, ces tsis paub tias yog lawv rau tshuaj ntsuab nws npaum li cas, ces yus thiaj li ua yus, yus thiaj li ua yus ces yus nyiam, yus nyiam li cas ces yus ua li ntawd yom. Me tub, yus nyiam li cas ces yus mam li ua li ntawd xwb. Kuv xav tias tsam ib pliag tsis zoo, puv puv tub ntxawg. Tsw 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 qab li os. Tau zoo zoo nkauj li na. Tseem es lo lo tshuaj ntsuab na. Twb yog nag hmo kuv tus me nyuam quaj quaj heev, es kuv dua tshuaj ntsuab tsis tau yaj tas na, es tseem lo tshuaj ntsuab na. Tsw tsw qab li os. Yus ua yus xwb es thiaj pom phais, yus thiaj tsis rau es khe mis yom. Yog tias leej twg ho xav ua na yom, leej twg ho xav ua los yog tias xav paub tias vib thi ua xab npum yog ua li cas na yom, comment tuaj rau hauv kuv hov taib es nim no ntawm qhov lawv tias ntawm kuv hov taib clip video qhov no no yom, ces kuv yuav qhia rau nej os. Kuv npaj kawm los qhia kim kawg mas tab sis kuv xav muab npeej pas pub rau peb sawv daws xwb ces kuv tsis qhia tus nqi kim li lawm thiab tsis tas li ho yog leej twg ho xav kawm no los ho comment rau kuv na yom, ces kuv qhia dawb rau nej xwb os. Xav kom peb sawv daws paub es sawv daws siv es kom peb sawv daws zoo txhua leej txhua tus na yom. Ib yam hais tias yus pais siv lawv cov los, lawv cov ces lawv ua tawm hauv nkas los ces yus tsis paub tias tawm hauv nkas los nws rau tshuaj npaum li cas no yom, rau khe mis ntau li cas thiab, ces tsam lawv rau tshuaj ntsuab tsawg tsawg nws tsis haum yus lub siab na yom, ces yus thiaj pheej nyiam nyiam pheb na. Muaj ib txhia nplees na yom, es yus siv ces yus thiaj nyiam pheb es yus thiaj pheej ua ib co pob na yom, ces ntshai tsam ib pliag rau rau tej yam tsis haum. Ces zaum no ces kuv txiav txim siab kuv los ua kuv xwb os, kuv los ua kuv, kuv siv kuv xwb, kuv twb siv, kuv xuab tas los yog kuv ua yog 30 lub na yom, tab sis kuv muab npej rau kuv cov muj sawv daws lawv siv thiab kuv xa tau tsib rau lub mus rau kuv tus noob xaus nyob rau puag tom Lav Xaus tom Vias na yom, rau nws siv. Ces zaum no nws siv nws tias nws mas paub ntau ntau kawg nkaus, nws paub ntau ntau kawg nkaus rau nws sab ntsej muag, nws qhov pij qhov no na, los rau nws ob sab plhu na yom, paub ntau ntau kawg nkaus ces Nws hais rau kuv tias, xyov tes kuv yuav li cas kuv yuav paub ntau dhau kuv los yawm txiv rau teb chaws no ces kuv cia li ua paub tiag tiag no ces kuv xa ces nws ntxuav tag ob lub. Ces ib yam tias nws me me ne, nws tsis loj ces nws me me no ces yog tias koj ib leeg ntxuav no ces tsuas yog ob as thiv thiab peb as thiv xwb tag los tsis ntau hli os. Ces nws ntxuav tau ob lub ces nws hais rau kuv tias nws cov pob pawv tag huv lawm no, nws ntxuav tau ib hlis ces nws cov pob pawv tag zog no nws ntsej muag du du cuag li lawm. Yog hais tias nej ho xav tias nej xav kawm no los nej comment tuaj rau kuv ne, nej comment tuaj rau kuv qhov taib video ntawm no, ces kuv yuav muaj lub siab dawb siab zoo coj los qhia dawb rau nej xwb. Tsuas yog hais tias nej muaj khoom txhib txhua los yog hais tias khoom ua xab npum ntawm no yom, thiab tab sis yog tias nej yuav khoom ua xab npum yog nej yuav ntawm lwm leej lwm tus ces kuv kuj tsis paub thiab na yom. Tab sis yog tias nej ho xav ua tiag tiag no ces ib yam tias cov khoom ua xab npum no nws yog es tau ntau tus tswv muag na ces nws tsis zoo ib yam na. Es lawv cov es khoom ua xab npum no na, nws tsis zoo ib yam li, ib txhia mas nws khov sai sai, ho ib txhia mas nws ho tsis khov sai, nws ho es npe tha ma da na yom. Ces kuv ho nyiam cov es npe tha ma da ntawm no es yus mam li phawb khuam khem los yog tias yus mam li phawb qhov khov ntawd rau xwb na yom, ces nws pom phais rau yus dua. Tej thaum ces ib yam li kuv na yom, ces yus muaj me nyuam ces me nyuam quaj quaj ces koj es nim no pub me nyuam mis ib ntsis los yog tias koj ntxias me nyuam ib pliag los koj mam li los ua los nws yeej tau, rau qhov kom nws tseem sov sov xwb kom nws txhob maj khov xwb los yeej laib. Ho ib txhia mas lawv ib co mas kuv pom ib txhia lawv yuav tau ib co los ua mas nws es khov ceev ceev na yom, twb tsis tha lawv tov cov tshuaj ntsuab thiab lawv coj los hliv rau nws daim me phim ntawm no na yom, nws daim niam no na ces nws twb khov tag lawm na. Ces kuv tsis nyiam cov zoo li ntawd, cov zoo li ntawd ces yog tias yus nrawm xwb thiaj li laib, ho kuv ho nyiam cov es zoo li es kuv cov no na yom, zoo li kuv cov no es txawm tias koj muab hau koj tus me nyuam ua quaj li kuv nag hmo na yom, koj mus ntxias koj tus me nyuam, koj muab koj tus me nyuam da dej, tsuas yog hais tias nws tseem sov sov npe li tias koj txhais tes tseem mus kov tau es tseem puab tau li no ib ntsis na yom, ces koj mam tov tshuaj ntsuab rau los yeej tsis ua li cas li na, koj mam tov tshuaj ntsuab rau los yeej tau. Ho ib txhia mas nws es nws khov ceev ceev ces tsis tha ces yog tias koj tsis tha ua ces nws khov ces koj tsis tha hliv rau qhov no ces nws tsis zoo na. Ces yog tias leej twg ho xav ua no los koj es comment rau nws qhov taib video no no na yom, ces kuv yuav qhia free rau nej txhua leej txhua tus. Npeej pas qhuav hmub rau peb sawv daws, peb cov niam tsev yog peb cov ntxhais Hmoob es txhua leej txhua tus tau paub xwb na yom. Ces tsuas yog hais tias nej tias nej xav ua no ces nej yuav es khwb ntawm kuv es kuv xaj khwb los mus rau nej na yom, nws tsis kim li kuv yeej tsis li. Kuv tsuas yog hais tias xaj qhov khwb es rau li ntawd ces tom npaum li xav rau mam li xa tib teg los rau nej xwb, kuv yeej tsis noj ib qho kam lais na. Kuv muaj lub siab dawb siab zoo xav qhia rau peb txhua leej txhua tus xwb. Muaj ib txhia mas lawv qhia kim tshaj plaws na, muaj ib txhia lawv qhia kim heev heev li, lawv qhia es ua xab npum tsis tseeb, xab npum li no xwb twb yog 1 lab tawm, tab sis thaum kuv pes kawm ces yog kuv kawm ntawm kuv tus muj xwb yom, ces nws kuj tsis qhia es kim pes tsawg rau kuv thiab. Tab sis kuv xav tias kuv xav muab npeej pas rau peb txhua leej txhua tus na yom, yog tias koj ho tias koj xav kawm, koj xav kawm, koj xav paub no los, thiab yog tshuaj ntsuab twg tshuaj ntsuab twg no los yam tshuaj ntsuab ces nyob ntawm koj tej tog vaj tog tsev, ntawm koj tej ko taw koj niaj hnub tsuj mus mus los los xwb. Cov tshuaj ntsuab ua rau lub xab npum ntawm no thiab mus nyob nram tej taj laj xwb. Ces koj xam maj yuav tau, koj yuav tau yam khoom pheej pheej yig 1000 2000 ntawd, 1000 2000 kib ntawd los ua xwb ces nws yog yam khoom pheej pheej yig rau koj xwb. Qhov kim zog ces nws yog es tus huam xwb os los ua qhov no na yom. Ho yog tias koj tias koj cov tshuaj ntsuab xov xov nyob rau nram taj laj, mus yos tom tej hav zoov hav tsuag los nws, koj tsis xav ua cov ntawd na yom, ces koj ho xav ua cov es npe hais tias lawv ua xam le rup tuaj no los koj xam maj yuav tau, koj xam maj yuav tau ntawm es npaum li xav tau ces koj xaj tau kuv mam li yuav rau koj, nws kuj tsis kim thiab. Yog kuv pes yuav ib qho ntawd lawv muaj ib co es npe ble fun lawm na yom, ces koj pes yuav ces yog es ib qho yog 30 los tias yog 40 phav kib li ntawd xwb na yom. Ho huam xwb ces kuv pes yuav ces kuv yeej kiag tias kuv mus yuav kiag ntawm es kuv tus muj ces nws yeej xaj kiag tom es npaum li xav los rau kuv yog es 60 phav kib xwb. Kuv yeej hais qhia tseeb tseeb no rau nej na, nws yog 60 phav kib xwb ces kuv loo thwm yog es tag nrho txhua tsav txhua yam tus me phim no thiab tag nrho txhua tsav txhua yam no ces nws yog es tau tag yog 250,000 yom, tag yog 250,000 nyiaj Nplog na, tag yog 250,000 nyiaj Nplog xwb ces kuv xam maj ua tau lawm. Ces kuv coj los ua tau lawm ces kuv twb ua tau yog 30 lub nram ntej, yog 30 lub lawm. Ces kuv twb sim tag tam sim no tshuav tib lub lawm xwb ces kuv tus lam no nrog kuv siv, kuv tus txiv nrog kuv siv, kuv tus txiv yawg lawm los sawv daws nrog kuv siv tib ntxiag na lub xab npum no ces nws yam tias nws me me ne yom, ces kuv tseem yuav ib tug es me phim kom loj zog kom los ua kom loj zog tias siv tau zoo zoo ces sawv daws nyiam nyiam heev na. ces kuv yuav mus yuav ib tug me phim kom loj zog los ua. Yog tias leej twg ho xav ua no ces comment rau kuv qhov taib khi video ntawm no yom, ces kuv mam li qhia rau nej ua, kuv yuav qhia dawb dawb rau nej xwb. Nej comment rau ces nej muab tus npawb xov tooj tso rau hauv ces kuv mam li hu rov qab rau nej. Kuv mam li hu rov qab rau nej, yog nej muaj WhatsApp no ces nej tso nej tus npawb app rau hauv es kuv mam li add rov qab rau nej es thaum es ua ntawd lawm kuv mam li, yog tias nej nyob deb no yom ces kuv mam li qhia nej ua rau hauv thau los xab es hu xwb na yom, los yog tias hauv tus Facebook ne, hauv kuv tus Facebook, kuv tus Facebook yog kuv sau tias Pas Nis Thoj na yom, Pas Nis Thoj no na. Yog tias nej ho xav ua no ces nej hu tuaj rau hauv kuv tus Facebook los tau, es kuv mam li qhia rau nej. Ho yog tias nej ho xav ua thiab no ces ho nej ho nrhiav tsis tau kuv tus Facebook yom, vim tias muaj npe ntau ntau ces nej mam li tso nej tus npawb WhatsApp rau hauv no ces kuv mam li add rov qab rau nej es kuv mam li qhia rau nej. Kuv yuav qhia dawb dawb, nej yuav tsis xiam ib qho nyiaj, tsis xiam ib kij coj los, tsis xiam ib kij los es qhov kuv qhia lub xab mus rau nej li ho. Nej tsuas yog xiam tib qho nqi es nej yuav huam xwm thiab nws yog nej puas yuav xim thiab nej nyiam xim dab tsi, thiab nej nyiam tus nab hom yog tsw li cas thiab cov tshuaj ntsuab na. Yog tias nej hais tias nej tsis yuav haus nej xav maj mus nrhiav nej tom nej tej vaj tej tsev los yog tias tej tshuaj ntsuab kuv mam li qhia rau nej tias nws yog tshuaj ntsuab yam twg yam twg nws zoo dab tsi dab tsi rau nej. Ces nej mam li comment rau ces kuv mam li sau ntawv qhia rau nej na yom. Yog tias nej nyiam ces nej sau nej tus app rau tseg no kuv mam li comment rov qab rau nej. Ces kuv mam li qhia rau nej, mam li qhia rau nej tias nws ua li cas thaum es yus siv hlo npe nws xwb ces zoo nkaus li nws tsis tshua ok rau yus na yom. Muaj tej qho nws kuj haum yus ces nws kuj ok, tiam sis muaj tej qho nws tsis haum yus tus cov tawv nqaij tias peb ua neeg nyob, cov nqaij yus cov nqaij nyias muaj nyias ib co na yom, ces nws tsis zoo ib yam. Nws tsis zoo ib yam ces koj siv tej thaum ces nws haum rau koj, tej co ces nws tsis haum rau koj, ces yuav ua rau koj ua pob na yom. Ces thaum ua rau koj ua pob lawm ces koj rov qab mus nug tus cob khoom nple ne yom, ces nws ho muaj teeb meem tej os li ntawd na yom, ho muaj teeb meem rau koj ntsej muag ces koj ho rov qab mus nug tus cob khoom nple li ntawd na yom, ces nws ho npe ib qho tias nws tsis zoo nkauj thiab tsis tau hais qhov los nws kim kim na yom, nws kim kim kiag li na. Yog tias pais yuav cov los cov nple no ces nws kim kim os. Tus yeej tsis lam pom lawv muag ib lub es 20 tawm phav 10 tawm phav li ntawd na, yeej yog no qhov 50 phav nce mus na. Kuv ua cov no es nws pheej pheej yig xwb os. Kuv cov lam tej nyob pem toj siab los yuav heev ntawd kuv pais siv na yom. Yog es kuv muag ib lub cov no no yog 15 phav xwb, cov me me no na, cov me me no 15 phav xwb. Ces leej twg los yeej xav siv no na, cov xab npum no los tsis hais leej twg los yeej xav kom yus dawb, yeej xav kom yus es zoo pob zoo hiav na yom. Kuv yog ib tug neeg es muaj muaj hiav kawg li, rau qhov tias kuv nyob teb chaws txias txias los yuav txiv rau teb chaws sov sov xwb ces kuv los nyob teb chaws no nws sov sov heev. Thiab thaum kuv los yuav kuv tus txiv ntawd, kuv tsis tau mus ua tab laj, kuv tsis tau mus nyob nram tab laj ces kuv niaj hnub ua teb xwb ces kuv hiav hiav li. Ces lawv muaj lawv ntau ntau yam na yom, ces kuv siv siv los nws yeej tsis haum, tsis zoo li yus lub siab xav na. Yus siv tau los nws tsis zoo li yus lub siab xav, yus xav hais tias lawv hais tias cov no zoo na yom, yam xab npum no zoo los yus pais siv, yus siv tag los nws tsis zoo li yus lub siab xav, zoo nkaus nws tsis ok li na. Saib lub no nws tseem muaj tshuaj ntsuab nws daj daj, muaj cov qhiav daj rau thiab nws tseem daj. Ho ntawm no kuv tsis rau xim li na, qhov no nws yog es xim tha ma xaj, nws tsw tsw qab li. Nws yog xim tha ma xaj xwb os, kuv tsis rau xim li os. Yog tias koj ho nyiam kom nws xim liab, xim ntsuab, xim dawb os, xim li ub li no na yom, ces koj ho rau rau los rau xim, yuav xim rau los tau. Ho kuv ces kuv tsis nyiam xim, kuv xav es siv npe tha ma xaj, tha ma xaj xwb na yom, ces kuv yeej tsis rau xim li yom. Yog tias koj tsis rau xim ces nws xav maj tawm tau li kuv lub no, nws dawb thiab nws kuj tsis dawb thiab nws muaj tsis daj ples li kuv lub ntawm no na. Ces yog tias koj ho xav ua, leej twg ho xav ua tag no peb cov niam tsev txhua leej txhua tus los yog tias hluas nkauj, yog tias nej ho xav ua no los nej tso nej tus npawb app rau hauv no ces kuv mam li sau ntawv rov qab rau nej. Yog tias nej ho xav ua cov xab npum zoo li no es ua tawm ntawm yus tus kheej yom, es yus ua rau ntawm yus tus kheej los siv xwb es yus tsis txhob mus siv lawv li. Vim tias yus siv lawv li muaj tej qho thiaj haum yus, tej co nws tsis haum yus ces nws nyuaj nyuaj rau yus na yom. Ces thiab tsis tas li ntawd los yuav kim kim kawg nkaus ces nyiaj txiag no nws khwv nyuaj nyuaj kawg nkaus na yom. Nyiaj txiag ces nws yog ib yam uas khwv nyuaj tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb no, yeej tsis muaj ib qho es yuav khwv sai sai li na nyiaj txiag na. Tub ntxawg, koj puas tawm ntswg na los? Ua yuav muab sau me tas lawm sav. Kuv twb muaj me nyuam ua nruas ua nrees no los kuv twb ua kuv, kuv twb siv kuv xwb. Thaum ub kuv khaws siv lawv cov nple no ntau ntau nple lawm tab sis nws tsis muaj ib lub ok haum rau kuv kiag na yom. Ces kuv thiaj xav tias kav liam kuv mam li los ua kuv, kuv mam los siv kuv xwb ces thaum kuv los ua kuv lawm ces kuv siv kuv xwb ces yus nyiam tias yam tshuaj ntsuab twg nws yog kho hiav, yam tshuaj ntsuab twg nws yog kho pob, raws li yus niam thiab yus txiv los yog tias cov laus puag thaum ub lawv ib txwm ua na yom, ces yus mam li los muab cov ntawd coj los ua xwb ces nws yeej yooj yim xwb, nws tsis yog ib qho nyuaj thiab. Tib no yog kuv ua tau, no yog kuv ua tau yim lub xwb, ho tib tas los ntawd yog kuv ua tau 30 tawm lub nkaus, tab sis kuv siv tau ob lub hlis no thiab kuv muab npeej pas rau kuv tej muj khub sawv daws thiab muab xa rau kuv tus noob tsib lub ntawd thiab kuv muab npeej pas rau kuv tej muj khub sawv daws thiab muaj ib co lam nyob rau pem toj siab thiab ces lawv tuaj yuav thiab ces tag lawm. Tag lawm thiab ces kuv siv siv thiab ces tag lawm ces hnub no kuv rov qab los ua no yog kuv ua rau kuv siv xwb es kuv ua yim lub xwb. Yog hais tias kuv cov lam nyob toj siab lawm siv lawv rov qab tuaj siv lawv rov qab tuaj yuav no ces kuv mam li rov qab ua dua rau lawv. Tab sis yus yog ib tug neeg es muaj me nyuam coj me nyuam li no mas yus yuav ua ib qho thub laj kis dab tsi nws tsis yooj yim rau yus kiag li na. Nws nyuaj tshaj plaws li vim tias yus muaj me nyuam mos ua dab tsi los tsis raws li yus lub siab xav tsis raws li yus lub siab nyiam li. Ha, me tub, tuaj me os. Nws tsis npau mas. Nws tuaj no no, me tes xab npum ntawm no. Tuaj me thiab me noob nyob no ne. Sawv tsees mas kuv tus me tub sawv tsees os. Twb yog nag hmo kuv tus me nyuam quaj quaj cuag li kuv muab hliv laj puv puv ne. Kuv tus me nyuam quaj heev. Twb yog nag hmo kuv los taj laj los txog ces muab, tsis tau muab kuv tus me nyuam da dej ces dej tus thiab ces kuv tus txiv tias dej tus ces tsis tau muab me nyuam da dej no ces nws es muab hloov khaub ncaws xwb, nws twb tsis kov av li, nws tsuas yog tias yus tsuas yog puag thiab nqa nws los xwb no ces nws muab khaub ncaws rau hnav tsis nqa saib ces ntshe nws muaj ziab ces kab ntsig los nkag rau nws ces khaub ncaws na yom. Ces muaj plaub kab ntsig ces kab ntsig chob kuv tus me nyuam ces nws quaj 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 heev lawm. Ces kuv ua cov xab npum no thiab ces kuv tus me nyuam quaj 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 ces quaj dawj ib ce ces kuv thiaj rau kuv tus txiv tias, Qhov tsis tau los tam sim no ntshe yog ua li cas ntshe yog khau kuv tus me nyuam dhau, khau tus me nyuam dhau lawm, kav tsij mus nqa ib qho dej los rau da xwb no ces thiaj mus nqa dej tom ib tug las ntawd los na, los rau nws da, nqa ib thoob dej los rau nws da ces los rhaub rau nws da ces da tag ces nws ho ua ua si lawm ces kuv thiaj saib no, thaum nws ua si kuv thiaj saib no cas nws sab ceg sab ncaij puab, ob sab ncaij puab rau rau nws duav ces ua pob ntau ntau ntau, ua pob, lub ploog pob ntau ntau ces kuv thiaj nug kuv txiv ces nws hais tias, Ub, nws tsis nco qab ntawm cov khaub ncaws qhov yog es pos tas es nim no thaum nws yawm los yog nws pom ib tug kab ntsig nyob ntawd nws muab tus kab ntsig tom tseg no, yog qhov ntshe yog tus kab ntsig es dlhau kab ntsig chob kuv tus me nyuam lawm ces thiaj quaj heev luaj no. Nag hmo ces kuv cov xab npum no ces kuv tus me nyuam los quaj heev heev thiab mas yus yog ib tug niam tsev, yus yog ib leeg poj niam na yom, nyiaj thaum yus tseem yog tus pes qhwv nyiaj thiab me nyuam los tseem quaj dai rau yus thiab mas nws yog ib qho nyuaj tiag tiag li os. Tab sis vim yog yus neej txom txom nyem na yom, ces yus yuav tau peem yus, tsis muaj leej twg pab yus ces yus yuav tau peem yus, mas nws yog ib qho nyuaj tshaj. Muaj ntau zaug haum, muaj ntau zaug haum kuv tus kheej na yom. Kuv twb xav hais tias cia es kuv thuam na yom, rau qhov tias kuv muaj me nyuam mos thiab me nyuam los quaj txhua tsav txhua yam tsis zoo yus lub siab xav, xav hais tias xab npum los kav liam ntshe kuv tsis ua, ho kuv lub hab no kav liam kuv tsis ua, kuv zov kuv tus me nyuam kom loj rau. Ces tab sis kuv xav tias, ho muab xav tias yog yus tsis xub tiag mus los tom ntej ces ntshe yus yuav tsis muaj hnub yuav khaws tau nyiaj li luag na yom. Ces kuv xav xav li qhov ces, xav li qhov ces kuv xav tias kav liam txawm zoo li cas los kav chawj, zoo li cas los kav chawj peem tiag peem tiag no ces kuv thiaj li peem tiag peem tiag. Txog hnub no kuv ho ua tau lawm thiab, kuv ua tau lawm thiab. Txawm tias nej cov niam tsev nej muaj me nyuam los nej yeej ua tau na. Leej twg xav ua los yeej ua tau tag nrho cov xab npum ntawm no. Kuv tsuas yog es tsawb hnab no xwb, ib yam tias tsis yog kuv muag na yom, kuv ua rau kuv siv xwb ces tus tsaub haib no kom nws nyob es kom nws txhob tag tso. Ces yog hais tias cov es ua muag ces nws yuav hnab yuav zoo nkauj na, nws yuav zoo dua no cov muag na. Koj yeej, yog tias koj yuav muag ces koj yeej xam maj es yuav tau hnab tib ntxiag, cov hnab zoo zoo los rau tib ntxiag. Tab sis ntawm no yog kuv yuav cov hnab es phooj ywg na tab laj na na yom. Kuv yuav kuv cov hnab no yog phooj ywg na tab laj los xwb. Dab tsi os me tub, tsis quaj tuaj me mas. Hnub no me tub tsis pais hu hias los? Txhom khu tias phav kom no ne, lub npaum paij los ne. Peb ua tib neeg nyob ces peb ua ib tug niam tsev. Yog koj yuav yog ib tug niam tsev khwv nyiaj ces txhua txhua tsav txhua yam nyob rau lub ntiaj teb no, yog koj yog tus niam tsev koj hais tias koj khwv nyiaj no na yom, ces nws yeej yog ib qho nyuaj tshaj plaws rau koj li. Muaj ntau zaug tshaj uas koj xav rau koj lub siab tias nyob rau qhov no ces thim rov qab xwb no, tab sis yus xav tias yog koj thim rov qab ces ntshe koj lub neej yuav tsis kaub nab lawm tom ntej ces txawm yuav dai me nyuam ua nruj ua nroos los ntshe yuav tau peem tiag peem tiag. Ha, tub ntxawg tsis quaj mas. Ua khib dwb na. Khib dwb na. Ua aib quaj quaj sav. Kuv ces ua xab npum ua dab tsi los me nyuam ces quaj ua nruj ua nroos li no. Tsis paub tias thaum kuv tseem nyob nram tab laj ces lub qhab los coob ho me nyuam los quaj mas kuv tus me nyuam no tseem me muaj 4 hlis 5 hlis thiab. Lub qhab los coob ho kuv tus me nyuam no los quaj ho tus loj los tsis tau pais kawm ntawv mas kuv mas nyuaj siab tiag tiag os. Xav tias tsis khwv los tsam ib tej me nyuam loj me nyuam ntshaw luag tej. Au tub ntxawg, tub ntxawg koj tso tsis rau me sav. Tsis quaj, tsis quaj, tsis quaj, me no rau me mam txo, no rau mam txo no. Tus me nyuam los quaj dai nom dab qaum ho tus loj los quaj dai kuv sab ceg, ho lub qhab los tseem tos rawv yus thiab xwb na yom mas. Muab xav mas tsis zoo li yus lub siab xav li. Thaum kuv tus me nyuam loj kiag muaj 6 hli los ces kuv thiaj li, nws loj tau mov ces kuv thiaj li muab tso rau kuv tus txiv lawm kuv thiaj li tau tes. Ho kuv tus loj los pais kawm ntawv lawm ces kuv cia muab coj mus faib ib hnub rau tsev kawm thiab ces kuv thiaj li tau tes los ces kuv thiaj li khaws tau nyiaj zog. Ho thaum kuv tus me nyuam no tseem me thiab kuv khaws tsis tau nyiaj li os, kuv mas nyuaj siab tiag tiag li os thaum no. Ha, ha, me ua twb yuav tag lawm, me ua twb yuav tag lawm me tub ntxawg. Lub no ces tas lawm, lub no ces tas lawm ces me khaws cia lawm no, tsis quaj tsis quaj. Tij, tij, tij tuaj noob mas. Mam li no xwb ua tau yim lub xwb na. Kuv ua rau kuv siv xwb ces ua yim lub xwb, yog hais tias leej twg ho xav siv no ces, leej twg ho xav ua no ces mam li tsa koj tus npawb rau kuv qhov video no yog sab hauv no yom. Ces kuv mam li qhia nej ua, kuv mam li app rau nej no yom, kuv mam li qhia nej ua na. Ces kuv tus me nyuam quaj quaj kawg li ces kuv pais los mam sib ntsib dua lwm qhov video na.